Turquia, acho que não é República Alan Brandes de Kulis, que gente Almas, vai, acho que não é, que gente Gai, vai, que gente Tchaikovsky, vai, o Jiki, Zlati, se for muito atuna, acho que não é, que gente a Malara Shot, no e Miquel Marun. Në Murkies, palë në në shakja mjës, ka izdatis po për në të dënë kutskizë.